everybody, welcome to Wahidi YouTube channel. How are you today? I hope that all of you are fine. The previous meeting you have learned about expression of intention, and today you are going to learn about basic voice. Now open your book on page 76. Beloved students, pada pertemuan ini kita membahas tentang passive voice. Voice is the form of a verb used to indicate whether the subject of the verb performs or receives the action. There are two types of voice. First, active voice. Second, passive voice. Voice adalah bentuk dari sebuah kata kerja yang menunjukkan apakah subjek dari kata kerja melakukan atau menerima suatu tindakan. Ada dua bentuk daripada voice, yaitu active voice dan passive voice. Istilah kita disebut kalimat aktif dan kalimat pasif. Okay, now the first we discuss about active voice. Sekarang kita bahas tentang active voice. Active voice is used to show that the subject of the sentences is performing or causing the action. Example, Mary helps her son. Oke, yang pertama kita bahas tentang kalimat aktif. Kalimat aktif digunakan untuk menunjukkan bahwa subjek suatu kalimat melakukan suatu tindakan. Sebagai contoh, Mary helps her son. Di dalam kalimat ini, Mary subjeknya, Mary-lah yang melakukan suatu aktivitas atau Mary-lah yang menolong anaknya. Di dalam bahasa Indonesia, kalimat aktif ini adalah atau kalimat yang biasanya diawali dengan awalan me. Next, the second passive voice. Passive voice is used when the subject is a recipient of the action. Example, the son is helped by her. Kalimat pasif adalah kalimat yang digunakan ketika subjek dari sebuah kata kerja menerima sebuah tindakan. Contoh, the son is helped by her. The son sebagai subjek, is helped by her, ditolong olehnya. Meskipun posisinya di sini sebagai subjek, tapi bukan berarti dia yang melakukan tindakan. Yang melakukan adalah si Mary. Dalam bahasa Indonesia, kalimat pasif ini kalimat yang diawali dengan awalan di. Now we go to the pattern. In active voice, it consists of subject plus predicate plus object. If you want to change into passive voice, you can turn subject in active voice should be object in passive voice, and then object in active voice should be subject in passive voice. So we can get general pattern: subject plus to be plus verb 3 plus by plus object. Kelas sekarang kita masuk ke tenses yang pertama, yaitu simple present tense. Di dalam kalimat aktif ya, kita menggunakan pola subject plus verb 1 or s or es plus object. Nah, untuk mengubah pola ini menjadi kalimat pasif, maka subject plus to be. To be yang kita gunakan adalah is, mr plus
verb 3 plus object. Sebagai contoh, Mary helps the son. So, perhatikan. Mary as subject, helps predicate or verb, the son as object. Kita silang ya. The son is helped by Mary or by her. Okay, the son dalam bentuk tunggal, subjek dalam bentuk tunggal is helped. Subjek tunggal maka verbs to be yang digunakan adalah is. Helps kita ubah menjadi verb 3 plus ed, lalu tambahkan by. Setelah itu subjek di kalimat aktif pindahkan menjadi atau di posisi objek di kalimat pasif. Mary, by Mary or by her. Example, the girl eats some apples. The girl as subject, eats as verb or predicate, some apples as object. Now we change into busy boys. Some apples are eaten by her. Some apples as subject are eaten to be plus verb 3 and then by her or by Mary. The girl eats some apples. The girl sebagai subjek, eats sebagai verb atau predicate, some apples sebagai objek. Lalu kita ubah ke dalam bentuk pasif ya. Objek di kalimat aktif, objeknya adalah some apples, beberapa apel ya. Karena beberapa apel ini jamak, maka verbs to be yang kita tambahkan adalah are. Lalu eat singular verb kita ubah menjadi verb 3, eaten. Lalu kita tambahkan by her. By her ini dari mana? The girl ya. Objek the girl adalah by her. The girl sebagai subjek, kalau kita ubah menjadi objek menjadi her kata gantinya. Okay? Now we go to present continuous tense ya. Active voice subject plus to be is MR plus verb ing plus object. Now we change into passive voice. Subject plus to be is MR plus being plus verb 3 plus by plus object. For example, sebagai contoh, my sister is cleaning the house. Kakak saya sedang membersihkan rumah. My sister as subject is cleaning as predicate ya, dimana ada verbs to be plus verb ing, the house as object. Kita silang. The house objek di kalimat aktif menjadi subjek di kalimat pasif. The house is being cleaned by my sister. The house tunggal, maka verbs to be yang kita gunakan adalah is. Cleaning ya, kita ubah menjadi verb 3 cleaned, tapi sebelum kita letakkan verb 3 kita letakkan dulu being ya, baru verb 3, baru kita tambahkan by. Setelah itu kita letakkan subjek di kalimat aktif menjadi objek di kalimat pasif, by my sister or by her. Next, simple future tense. Okay, active voice subject plus will plus verb 1 plus object. Okay, now we change into passive voice subject plus will plus be plus verb 3 plus by plus object. For example, sebagai contoh, Andy will close the store. Andi akan menutup toko itu. Andi as subject,
will close, will plus verb 1, the store as object. Oke, kita silang. The store will be closed by him. The store sebagai objek, maka kita pindahkan ke awal kalimat pasif sebagai subjek. Will tetap kita gunakan, lalu kita tambahkan be. Setelah kita tambahkan be, close verb 1 kita ubah menjadi closed verb 3, lalu tambahkan by, dan Andi sebagai subjek, maka kita letakkan dia sebagai objek by him. So the store will be closed by him. Toko akan ditutup olehnya. Next model. The pattern in active voice, subject plus can plus verb 1 plus object. Now we change the pattern into passive voice. Subject plus can plus be plus verb 3 plus by plus object. For the example, she can wash the plates. She as subject, can plus verb 1 as predicate, the plates as object. Dia bisa mencuci piring-piring itu. Oke, now kita silang ya. The plates sebagai objek kita letakkan di kalimat pasif sebagai subjek. The plates kan tetap kita turunkan, lalu kita tambahkan be. Setelah itu was, verb 1 kita ubah menjadi washed plus ed menjadi verb 3, tambahkan by. She sebagai subjek kita ubah menjadi objek by her. The plates can be washed by her. Piring-piring itu bisa dicuci olehnya. Okay class, let me conclude our lesson today. If you want to form passive voice, don't forget to pay attention to the object of an active sentence. Only an active sentence that has an object can be turned into passive voice. That's all our lesson today. See you next meeting. Good morning.